إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله جدًا yang syukur akun dan jemput Allah subhanahu wa ta'ala kalau Allah akun dan jemput Allah subhanahu wa ta'ala dan Allah subhanahu wa ta'ala cuy yang ban ayo yang men kemlang muamun dambai bantah naka buh bah yang nukhnung khai ramadhan dan mubarak ni khai ramadhan dan berkat dan min prakala cicran nukhnung khai ramadhan ceng bayi yang kerlik mel មនុស្សយើងគ្រប់គ្នាតែងតែប៉ងប្រាថ្នាចង់បានជួបនៅក្នុងខែរ៉មដានដល់មុបារ៉ាក់ទាំងអស់គ្នាហើយបើសិនជាយើងអាចនិយាយឆ្លងឆ្លើយបានជាមួយអ្នកដែលនៅក្នុងគូវត្តសួរថាចង់ជួបខែរ៉មដានអត់គាត់នឹងឆ្លើយប្រងប្រងគ្នាថាលិនចង់ជួបខែរ៉មដានលិនចង់ឲ្យបាននៅក្នុងខែរ៉មដានដូចមិនតបដែលបានទទួលនៅខែរ៉មដានចឹងយើងអัลฮัมดุลิลลาห์ ដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាបានផ្ដល់ឲ្យយើងបានជួបនៅក្នុងខែរ៉មដានហើយយើងដូអាសុំព្រះអល់ឡោះឲ្យយើងមានកម្លាំងបន្តទៅទៀតនៅក្នុងការបួសរបស់យើងនៅក្នុងខែរ៉មដាននេះដូច្នោះខែរ៉មដានគឺជាខែមួយដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាបានផ្ដល់ចំណុចពិសេសច្រើននៅក្នុងខែរ៉មដាននៅក្នុងចំណោមដល់ពីរខែគឺខែរ៉មដានលីហៃ ដែលមានបះឡាច្រើននេះគេដែលមានបរកាត់ដែលមានអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាទទួលអាម៉ាល់របស់យើងហើយអល់ឡោះតាឡាមិនចង់ឃើញទង្វើដែលមិនល្អរបស់ខ្ញុំរបស់គាត់អល់ឡោះតាឡាមិនចង់ឃើញមិនចង់ស្ដាប់មិនចង់យកមកគិតគូរនៅប្រការដែលអាក្រក់នៅក្នុងខែរ៉មដាននេះគឺជាលៀបសក្ការៈមួយ អ្នកម៉ាត់មួយដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាបានផ្ដល់ឲ្យយើងហើយយើងអត់ប្រកាសថាឆ្នាំក្រោយយើងបានជួបរ៉មដានទៀតអត់ទេនេះណាមួយថាលិនឆ្នាំក្រោយបានជួបទៀតហ៎បានអត់យើងអត់ទេយើងអត់ដឹងទេយ៉ាយើងចេះឲ្យឌូអាសុំពីអល់ឡោះយ៉ាអល់ឡោះយុវេងផងចុះអល់ឡោះបានផ្ដល់នៅឆ្នាំក្រោយផងចុះក៏ប៉ុន្តែដល់ឬមិនដល់ឬរបស់អល់ឡោះក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះ យើងដល់បាត់ហើយឥឡូវនេះយើងកំពុងតែជួបនៅក្នុងខែរ៉មដានបាត់ទៅហើយដូច្នោះយើងត្រូវតែឲ្យតម្លៃនៅក្នុងខែរ៉មដានដល់ប្រពៃនេះដល់ល្អបំផុតនេះសម្រាប់យើងធ្វើអ៊ីបាដាតសម្រាប់យើងបួងសួងតរោអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាបើយើងក្រឡេកមើលនៅសម្ដីរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាអូស៊ុបិលឡាហ៊ិមិនអ៊ីស្សៃតានិរ៉ជីម អល់ឡោះតាឡាបានហៅយ៉ាអាយូហាឡាឌីណាអាមនុគូទីបាអាឡៃគុមស៊ីយ៉ាមកាម៉ាគូទីបាអាឡាឌីណាមីនកាប់លីគុមលអាឡាគុំតតកូននៅក្នុងសូរ៉ាបាការ៉ាអាយ៉ាត់183មានន័យថាបើយើងក្រឡេកមើលនៅយ៉ាអាយូហាឡាឌីណាអាមនុអ៊ីបនុអាបាសសាហាបាក៏ថាពេលណាហើយអល់ឡោះតាឡាហៅអ្នកហើយអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានបើយើងវិញហៅកូន เอ้ยอับดุลกะรีมเฮ้ยอามีนเฮ้นี่โหนูอ่านดิเอ้ยอับดุลกะรีมเอ้ยอับดุลรอห์มานเอ้ยซะกะรียาบ่านึกถ้าหาวด้อยต้นพลุนบ่พอดหาวด้อยกะดัยสระลั่งบ่พอดจ้าโดยฉะนั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหาวเนี่ยได้มุอ์มินเฮ้ยเนี่ยได้มีอีมานอ้อบรรดาเนี่ยมีอีมานเนี่ยได้มีอีมานเนี่ยได้ชื่อต่อผู้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาบ่านดะกะตะบะกะจบ่านดะ วายับมาเลอผู้นี่ឯងទាំងអស់គ្នាមិញឯងបួសនៅក្នុងខែរ៉មដានហៅដល់តូនអូនណាមកនេះមកឃើញម៉ាក់ចង់ឲ្យអីអូនអាហ្នឹងបើយើងហៅកូនអញ្ចឹងណា
ยามานิมกอนาบานได้ปะแอบอ้อปิจัดไอ้ดังใบเอาโกนั้นมาเกี่ยจมวยนึงยิงนี่อัลลอฮ์ตะอาลาฮาวยิงเนี่ยได้มุอ์มินเฮ้ยเนี่ยได้มุอ์มินมอนิมอเอ๊ะมาทูลออมอมาบุฮมออัลลอฮ์ซุบฮานะตะอาลาบานดักกะตับกะไกเอาไอ้พวกเนี่ยเอาทั้งอ้อคนนี้บุฮนุกนุกฮะรอมฎอน ยังนำมิได้อัลลอฮ์สุบฮานะฮูวะตะอาลาบานดักตะเลออุมัตอุมัตปีมุนเอาบุฮโดยผู้ยิงได้ให้การนาการนายิงบุฮละอัลละกุมตัตตะกุนการนายิงบุฮยิงบังฮายปีเพียบทายิงนั่งตกวาคลายตัวผู้อัลลอฮ์ส่งขึ้นกับผู้เนี่ยนั่งตะตัวมาในการก้าวคลายตัวผู้อัลลอฮ์แทบไอ้บรรทาอายะจงกล่าวท่า ไม่คลายตัวพวกอัลลอฮ์บ่าวซาคลายตัวพวกอัลลอฮ์นั่งไอ้บ้านที่ยืมอดเห็นเฮาเยื่ออดเห็นผักเตยเยื่ออดเห็นยีไอ้เขาเอออากาศได้บูจังยีตามเยื่อเอออากาศได้ลำบูจังกระหอกเยื่อลำบูเฮ้ยบ้านนี้ท่าตะตะกูลนี่บ้านนี้ท่าเมียนกาตกว่ากาคลายตัวพวกเยื่อตัวพวกอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺวะฮ์วะนี่เบอร์สัมจียงบูบูได้ตามสุนนะนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมบูได้ตรมเต้าตามเอาไว้ได้นบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมบ้านปุ่งเรียนปรามยิงบ้านปุ่งยลปรามยิงง่ายที่ยิงงอมบนในกาตกวาบอกยิงกาคลายบอกยิงตัวอย่างพวกอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลายาภาษาไอภาษายิงบูคลายตัวอย่างพวกอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะการได้ยึดบัวการยึดได้ช่วยอิบาดัดใครได้ยึดบัวอัลลอฮ์ในครองคารอมฎอนโดยเฉพาะให้เราใครเต้าเราเมียนมอดทวีมอดทวีชุรเกอร์ได้จำห้าวขยมเราบอกอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตาลาได้เกตัยเต้ากรุบต่ออัตตัวยึดบัวอัลลอฮ์ตายเต้าทวีอิบาดัดตัวยึดบัวอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตาลากิมเมียนมอดทวีบ่าวี วิมีนมัตเวียสำรับเนตได้โจชูเกอร์เนตได้โจทานโซบอัลลอฮ์สุบฮานะตะอาลาตรบานกิฮาวเนตได้สมบัติยังกิฮาวมัตเวียมวยเนตได้บูกิมีนมัตเวียมวยสำรับเนตได้บูโจลเนตได้มุจิฮัดต่อสู้ดำไปอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตะอาลาเราสมัยนบีกัดเมียนกาต่อสู้ดำไปอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตะอาลาคือกิฮาวตามมัตเวียในมวยในมวย เนี่ยดาวสุดตะกอจรานบริจาคเตียนจรานตามรออัลลอฮ์สุบฮานะตะอาลาเกี่ยนมาบัตเทียบัตเทียชุลกันนั้นเอากัดโจลมุ่ยมุ่ยจึงตามอามาลรับบ่ายยิงตามกุศลบุญตามปะลาได้ยิงทัวมิย้ายคืออัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตะอาลาบานเรียบจำสำหรับเนี่ยดาวคลายตะยุบอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตะอาลาโดยเฉพาะอัลฮัมดุลิลละห์ไม่บอกโอน มุสลิมีมุสลิมาดาวละตาลาอัยรอห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮูยังดังให้ทาคารอมฎอนคือจะทาบุยได้ยิงกำปุงแต่อิบาดัดเนี่ยยิงกำปุงแต่ทุกอิบาดัดเนี่ยหาได้มาทัวอิบาดัดกำปุงแต่บุกำปุงแต่เป็นเจ็ดทัวร์ระบายยังตลอดอัลลอฮ์มาสมบัติยังยังสมบัติยังไงยังอัยสลามไหมจับไหมปรามในตีดีก็ดับในตีมันยังยิงตั้งปีสุบูมอปัด ในตีเจ็ดปะลาปะลายังเอาบานเฮาเราเฮาเราเยอะสายบัวยังปะลายังตั้งปีสุโภคไหมยังได้บานปะลายังได้ยังไม่ได้ถึงอ๋อเขาไปหายังได้อัลลอฮฺอักบัรเอาตัวมันไปจิตเจ็ดปะลาเอาเยอะส่วนหายังมันเจ้าไงสบายเจ็ดอ๋อเจ็ดปะลาเอาทำไมสบายยังสบายยังรีรี ยังสบายรีรีประมุขเปได้ยังองค์กุยยังได้เราบางทีเกิดกูพอลบอลปะลาวะยังเราใช้ที่ยามันอัลลอฮฺอักบัรโดยเฉพาะบางยังก็เลยเมื่อเราอ่านที่หวยได้นบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมบ้านเราเจ้ามันซ้อมมายาวมันฟีซาบีลิลละบาบุลลอฮ์วะจะฮุอันนารีซาบีนะฮาริฟะจนได้ให้ได้บ้าน บัวมวยไงดำใบอัลลอฮ์แต่มาทั้งไงอันนี้ยังมาใครท่านเดินละจนนาหรือก็เนี่ยนาหายได้กอดมานบัวมวยไงมันซ้อมมายาวมันฟีซาบีลิลละ
นี่นะให้บ้านปุ๊บมวยថ្ងៃដើម្បីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាបាអឌុលឡោះអានវយាហូអានិលណារី70ខារីហ្វាអល់ឡោះតាឡាឲ្យមុខឲ្យខ្លួនរបស់គាត់ឆ្ងាយពីភ្លើងនរកចិត្ត70ឆ្នាំអល់ឡោះចិត្ត70ឆ្នាំឥឡូវបើយើងគិតយើងទៅពេញប៉ុន្មានថ្ងៃតដល់ដើរស្មើជើងថាមកទឹកចុះ อัลลอฮ์จัดสักชั่นนำอัลกุมะคาอัลกุมะร้อยมาฟอดจัดสักชั่นนำเมนมาชั่นนำไม่นะจ้าเยอะบ้วงบุญแค่ยังโยมกุลมือจังเฮ้ยเนี่ยด่าบ้วงบุญไทยยังบ้วงบุญแค่ดำไปอัลลอฮ์สุภาอัลวาตาละมาในท่านอรกาหนึ่งเยอะนะเคยเนี่ยเลยอัดเมนมาเบียดเลยอัดเมนังคลายจมหายกระดาวม หรือก็คลายเปลี่ยนให้มาเลยยืนหรือก็คลายยัยอัดโตได้ไหมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาประทานเนี่ยดาวบูดำใบอัลลอฮ์อิคลาสดำใบอัลลอฮ์เราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาชนะอยู่เรื่องอะไรกันกาลาชนะอยู่เรื่องอะไรกันคือกัดซองวิ่งไอ้เจี๊ยบจันนะชูร์กะ ชูร์กะให้เนี่ยได้บัวมิไงตรงเมียนมอดทวีที่ได้แก่เอาโจตามมอดทวีที่ฮาดามวยยังฮาดามวีไอพีนะวีไอพีได้เมียนชโมธาไรยานมอดทวีชูร์กะได้ไรยานสำรับมิสซาบิฮาร์บะตุลฮัมดุลิลลาฮิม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 ิ
Allah Subhanahu wa taala ឲ្យ យើង ទទួល បាន នៅ ខែ រ៉ាម៉ាឌន ដ៏ ល្អ ប្រពៃ នេះ បន្ត មក ទៀត នេះ យើង បាន បួស មួយ ថ្ងៃ សិយាមុ មាន គុលលិ អាម៉ាលិស្សុ អញ្ចឹង ការ បួស របស់ យើង សួរ ថា បួស អ្វី ខ្លះ យើង ត្រូវ និយម ន័យ ថា បួស បួស អី គេ ខ្លះ បួស មិញ នៅ ឯ គឺ យើង បួស ទាំង អស់ រ៉ ប្រការ ដែល អាក្រក់ យើង អត់ និយាយ យើង អត់ ធ្វើ យើង អត់ ធ្វើ អត់ និយាយ នៅ ប្រការ ដែល អាក្រក់ យើង បួស តាំង ពី អណ្ដាត របស់ យើង តាំង ពី ភ្នែក របស់ យើង តាំង ពី ត្រចៀក របស់ យើង តាំង ពី ការ គិត ដល់ ប្រការ ដែល អាក្រក់ យើង បួស ហើយ យើង បួស នៅ ខាង ក្រៅ បើ យើង តាម ដឹង ថា បួស ទូ ទៅ គឺ យើង បង្អត់ អាហារ យើង អត់ ផឹក ទឹក មិន យ៉ាង យើង អត់ យើង បំបត្តិ គេ ហៅ ថា ហវ៉ ារ៉ាប ស៊ូ របស់ យើង តណ្ហា របស់ យើង តាំង ពី ថ្ងៃ រះ បាន ន័យ ថា តាំង ពី ហ្វាយ៉ាត មក រហូត មក ដល់ ថ្ងៃ លិច តាំង ពី សុបុះ រហូត មក ដល់ ម៉ាហ្គ្រីប អានេះ គេ ហៅ ថា បួស មួយ ថ្ងៃ ទាំង អស់ រ៉ ប្រការ ដែល ល្អ ហើយ បួស មួយ ថ្ងៃ ដែល នប៊ី សល្លល្លោះុ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាម បាន បញ្ជាក់ ថា អស-ស៊ីយ៉ាមុ យុន្នាហ៍ បួស មួយ ថ្ងៃ គឺ ទប់ ស្កាត់ យើង អំពី ប្រការ ដែល អាក្រក់ កាលណា បួស អត់ ចង់ និយាយ ដើម គេ ទេ ណៃ អស់ ប៉ះឡើ កាលណា បួស អត់ ហ៊ាន ធ្វើ អី ខុស ទេ ណៃ អស់ វិសា ខ្លាច អស់ ប៉ះឡើ របស់ យើង ខ្លាច បួស របស់ យើង បាន តា ហេវ ដែល ហាឌីស នប៊ី សល្លល្លោះុ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាម បាន បញ្ជាក់ ថា ម៉េច មាន លាំ យ៉ាដា កោល ហ្សុរ វ៉ល អាម៉ាលុ បិហ៊ី វ៉ល ជាហ្នុ فليس لله حاجة أن يضع طعامه وشرابه فليس لله حاجة أن يضع طعامه وشرابه فصل هذه من نيتها نيتنا هاي ده قد بو تاك قد أطبخ بان نو بيئ سمدهي كهو جاو قد نو ثوى بركة دال أطلا حام قد دال قد نو ثوى بركة دال برحجة نن حكم بأ الله سبحانه وتعالى នៅ ប្រព្រឹត្ត ប្រការ ដែល ចាហល ដែល ប្រជា អំពី ហុគម របស់ អល់ឡោះ តាឡា ផ្ទុយ អំពី ហុគម របស់ អល់ឡោះ តាឡា ប៉ុន្តែ អល់ឡោះ តាឡា មិន ត្រូវការ អត់ អាហារ របស់ គាត់ អត់ ស៊ី របស់ គាត់ អត់ ផឹក របស់ គាត់ គឺ អល់ឡោះ តាឡា ត្រូវការ អញ្ចឹង ចង់ បង្ហាញ ថា កាលណា យើង បួស គឺ យើង បួស ទាំង ការ ហូប ចុក ទាំង ពី ការ ផឹក ទាំង ពី ការ និយាយ ស្តី របស់ យើង កុំ ឲ្យ ថា យើង បួស របស់ ហ្នឹង អង្គុយ និយាយ តែ ដើម គេ និយាយតាមគេហើយបើអត់វោះងេតអត់
hôm ấy ấp phát ấy được không? Chẳng việc hạt. Việc hạt hay ba lo đại dân không thua nữa nè. Cứ tòa lót tâu nét đại dân gì đạo. Ờ, tập tì. Tôi tham bà nè nó có ăn sâu buồn. Có ăn sâu một giang. Có ăn sâu thua lỗ, ăn sâu xong tập có. Dân tôi như đạo quạt. Bà là dân ô tô tích vân tập quạt. Ờ, bà là tập tì. Hay dân không ăn hộp mà ngày. Đôi cho nó hỏi. Bạn chỉ Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Bạn rồi dạy thá Asiyamu Junna. Cả buồn mình nói cứ tục chặt. Và là yarfus. Và là yajhal. Mình tâu nì dê bà ca đà là akra. Mình tâu bà phất bà ca đà khó rừng hục ông bà Allah subhanahu ta'ala. Và inim rùm. Kho ta la hu au sha ta ma. Au sha ta ma hu fal yakul. Inni sa'i. Phật sân ba miên nè nà mà nè. Hào quát mò cho bạn. Hào quát mò thua xuân kriêm. Rư có mò chô lô cho mùi quát. Rư có mò chê bật đặc xa quát. Nè anh chê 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 chê. Ao dương chai ta lần bù. Thế lần bù. Ất miên phê chô lô. Ất miên phê tao kè chê nhẹ tê lần bù. Chân lần xâm ra ai. Dạ đê. Sơn quốc an. Dạ lần miên phê tê tê. Nhi hai buộc bỏ dưỡng. Cứ tục chặt ông phi bà ca đà lạc lọc. Nhi đại dương chẳng mà nè. Càng là dương buộc. Tại anh ta chẳng màn bà lá ông phi. Vì này nhé. Vì Allah subhanahu ta'ala. Hai buộc đà là Allah subhanahu wa ta'ala tổ tuôn. Buộc bỏ dưỡng. Miền phi bà chạm. Allah ta'ala tổ tuôn bỏ buộc. Tì muôi. Dương buộc đàm bấy Allah. Để làm thái như thế nào buộc một ngày đàm bấy Allah. Rồi Allah ta là ai có chẳng ai được lương nào cả chất sập thế nào. Nhưng chẳng là dương buộc hả bên này. Bởi là nạc buộc lại tọc cầm thà ai. Rồi cả bởi là nạc buộc thế lại tọc cầm thà ai. Rồi cả là nạc buộc thế lại mồm lông đi thà ai. Ất tê. Ất miên khai như thế nào thằng ơ cứ khai Allah. Nâng à nâng là chẳng bàn. Lillah đambai Allah subhanahu wa ta'ala. Anh nghe đại dương chọc bạn. Ất miên kì đambai nè nà đi. Ất miên trọc khai mạng nè xìa tiết. Nà chứ mạng nè xìa nè. Mạng nè xìa mạng nè thơ ấy dương bạn. Hãy nói càng thà dương phì mặt. Ất chế bùa chế ấy dương. Càng thà dương bạn nâng nâng. Thế chứ mạng nè xìa tiết bạn nâng. Tại riêng bác Allah riêng nò ca sùr gơ. Riêng bác chô nông nò ca đó nò. Anh đi hai đại dương. Đại dương khai Allah subhanahu wa ta'ala. Hai tí phi. Buồn bà dương nằm bây trầm trâu. Mình ai cứ thua tam ca trong ôl bằng hai người rồi bác. Nabi dương Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nhi bạn Allah ta'ala tôi thua dùng. Tí mùi nằm bây Allah. Tí phi thua tam Nabi trong ôl bằng hai người rồi bác. Thà chân Nabi bác mạch khai không. Thường mấy lần đang ngấu. Bởi Nabi slap mặt hắn không. Chẳng dương mong côi mùi tuồn tuồn. Nó riêng. Nabi Ibrahim mấy khả lạ. Nabi Ibrahim ở dương buông mình nhà ai. Phê li sô kê viên tao chụp. Hai phê làng hộp bài buông mình nhà ai. Hộp hai hai. Cũng đi. Chạm rộng chạm xâm bài giang hai chạm đi. Xuân nà Nabi. Ở miền thái dưới làng hộp bài buông. Hộp hai hai. Đi ăn mong giang. Khảo xuân nà Nabi. Râu lần hót na, lần nà bên đồng lang tê. Allah đang ngồi, lần heo na ngồi đây na, lần đây xa na. Ất cứ chân tê. Mên chân tê. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Cứ ao yếp. Hộp bài buồn nhà anh chết một tu su bố. Hãy bà kà la dân hộp chết một tu su bố tam sunnah Nabi. Chân màu buồn dân hộp. Màu buồn là dân hộp. Hả? Rồi tôi ra màu buôn, tôi ra màu buôn cái lạc. Mà anh ấy thay dũng cho ai đây. Nhẹ phía đây màu phân màu mây, màu đọc bi gọi toàn hiếu đây. Tâm hai mấy nhìn. Thế chứ? Thầm mấy hiếu hả? Anh hiếu hả? Mấy chứ? Đồ lần hộp muôn sư vô mấy nhìn á. Chả anh phê. Lần hộp chả anh á, lần Phật tức chả anh á. Công dê đến hộp không chả ai hết. Chả ai hết. Bà xa dân thưa tam xuân nạc là bì. Cho bà dân thưa kho xuân nạc là bì. Ta ra vay hai đá hộp bài buôn. Mong buồn buồn mong đọc. Càng lập nhẹ làng mong buồn nó heo quá đây. Allah heo quá.
lần hai buồn mình chọc về ấy mình bạn chọc bởi dương cả tật với hai dương nó mới hộp bài bà đó này thế nhé thưa khó xuân nà nà bì đi bì bê đà sài bố xuân nà nà bì ở dương bài nhắc sài bố đà nà bì xô xăm thá tùng vơ đà lọ rô bò mọt nữ xuyên tay tay tà tuôn màn chín lích đà rạp nà bê đà con sài bố con bài nhạc ai mình ta Allahu Akbar Allahu Akbar kì bè hãy hả trom trăm như tí tiết đó mà dân trom vô hằng ngay bán và nâng trom bán hạ kì chàng này anh nâng khóc sunnah là mì trâu nâng sunnah ở dân bình nhạc con Allahu Akbar Bismillah dua zahaba zama'u waqtal latil uruq wa sabatal ajur insyaAllah dua nâng chà mắt ông ơi chà mắt ơi mà ta yên rồi hèn sâu bởi mấy chàng dua srai buh hai penyap neka srai buh hai mun nung jeung srai buh sunnah nabi pra o jeung dua dua som pi Allah nabi sallallahu alaihi wasallam kata salatun da'watun la turat bay dua dal Allah subhanahu wa ta'ala mun chan chao che dai khat bay pel doa đó là thà là tụt tua vô mà anh men nhem nhom ai chạm nắng kết mưa sa đây anh tụt tua mà xong bàn mà cứ là thà là ao mà chạm nắng cái mày chạm chạm vào là tuôn pram đấy vô đó mày mày cái nào đi sa là chạm nắng ngay chạm vào tuôn pram pram trâu tìm mui đạo al musafir ca xong rồi bỏ nè đã thua đầm nà quạt chẳng trình đầm nà tà nà mò nè con dùa xong phía Allah Allah ta là ta tui vô ya Allah Allah salamat Allah thua đầm nà nâng nâng ca cao khai cho nhu Allah ta là phong ya Allah rẽ xa nè đè lô tiết lần phong rẽ xa lần nâng ca thua đầm nà ông phi bà ca cọ phong hâm đi là chứ mình đánh tàu lan kê lướn lan riêng lướn mà tô kê lướn mà y lướn nhưng hắn đang xong dùa phía Allah subhanahu wa ta'ala hai dùa ôi nè đà nấu nào thế nè nào thế tôi ào gì chứng nè đam sa phết khi Allah subhanahu wa ta'ala tự tu rồi thì mùi tipi doa walidun ala waladi doa apa mà đái tôi lỡ cô nó bỏ con ya Allah cô nó là mùi bò mà sau iman sao ya Allah giang sau bàn pro về bầm vân chặt về anh pro phong ya Allah ya ya Allah ati pi de rah ka nang lan tik ya lan nak sau bai chat ai khai ramadan tutul yo phong cha oi vi lo chung mun cha jing at som man som pa ka da trau som chran na pa na jing at som eh ya man chang som Allah taala ta ud'uni astajib lakum cho pun ai som mo kot mo kot tutul yo jing at som bơ sân miền nè miền là mùi cả tham ấy à miền là trong màn ấy xong trong ấy chiêm nông bẩm pinh nòm nè xong bẩm pinh ta đó là ta là tha na xong ấy xong bao cả ao ấy nó miếng yên yên là ta là mình xong ấy là ta là đang ngay dễ là dễ gặp khen chè sài dễ gặp khen chè sài ta lần xong bay buôn chín năm ấy ở đây khen bàn này không hay muốn nâng cao lâm sống này mà khinh bàn này trâu chạm Allah ta'ala ao dưỡng mình tha lại nó lên tuần giá rứa có cặp tục ao dưỡng ngày ai khai rạc chuôn ca cặp ao dưỡng nó tuần giá hai ngày ai khai rạc chuôn ca ao ta tuần giá ở toàn ao ngày ai khai rạc chuôn ca cặp tục ao dưỡng ngày ai khai rạc tuần giá ở toàn ao ấy à quay đại dương sông khai dương cục cổ mặt bàn xong ôi cái giá đòi cái giá bàn năng phích lịch ta cặp buột ọt ta thơ rô con ọt trình giả cạp ọt mơ nó phải bóng ôn chất chất kháng ta sổ nè với lòng nó có con cái giá ở đây là cái giá sau mưa lắm ở sau dây chùa lắm ba dây sạch rau thì chân hịch mặt cà sạch với bọn là ta là chân bê đá mùi sạch dập nét đá thua đầm nà ở phục mặt đai dụ áo ở cầu Allah subhanahu wa ta'ala tutul yo tutul yo ot men ay mori reang tu ah hai ti bai doa nek dai bu
អ្នកដែលពោះអ្នកដែលសអេបពោះដូចយើងហ្នឹងចំពោះដល់ពោះហ្នឹងពេលដែលចិត្តស្រាយសុំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាគឺអល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាទទួលយកឌូអារបស់យើងអល់ឡោះតាឡាទទួលយកអញ្ចឹងនៅតែមួយសួរថាយើងឌូអាឬក៏អត់ឌូអាឬក៏អត់ ហើយអល់ឡោះតាឡាប្រាប់ហើយគាត់ថាគាត់នៅចិត្តខ្ញុំរបស់គាត់បំផុតពេលដែលខ្ញុំរបស់គាត់បួងសួងមកលើអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាអញ្ចឹងបើយើងគន់មើលសម្លឹងមើលខ្លួនឯងតាំងពីយើងទូអាសុំពីអល់ឡោះសួរអល់ឡោះតាឡាឲ្យអ្វីខ្លះមកយើងមានតាំងខ្លួនអត់ហើយមិនមែនមានតាំងអារម្មណ៍ថាអល់ឡោះតាបានផ្ដល់ឲ្យយើងនៅអ្វីដែលយើងសុំអត់ ចុះកាយយើងសុំពីក្មេងក៏អត់បានឲ្យដល់ចំណាស់នេះចាប់ដើមឲ្យឲ្យមីនេះឲ្យឡងនេះឲ្យដល់អល់ឡោះលិនអត់លឹកស្មានថាអល់ឡោះឲ្យដល់ថ្នាក់នេះសោះអ្នកខ្លះក៏ឆ្លងរួនគាត់លិនសុំតាំងពីក្មេងតែទៅមកយុ40ឆ្នាំ50ឆ្នាំឡើយយុ70 80ទៅអល់ឡោះតាឡាឲ្យអត់អីហាំឌីឡាយើងសុគតយ៉ាយើងសុគតអរគុណព្រះអល់ឡោះសុបតាឡា អយតំតំរបស់អល់ឡោះតាឡាវ៉ាឡៃអ៊ីនសាការតុមឡាអាស៊ីដាននកុមប្រសិនបើពួកអ្នកឯងអរគុណនឹងអល់ឡោះនៅអ្វីដែលតាឡាឲ្យយើងក៏នឹងខែមិនឲ្យទៀតវ៉ាឡៃអ៊ីនកាហ្វរតុមប្រសិនបើអ្នកឯងបដិសេធអត់នឹកឃើញដល់អល់ឡោះតាឡាដល់តាឲ្យយើងអ៊ីនអាហ្សាបីឡាសាឌីដប៉ុន្តែអាហ្សាបតនកម្មរបស់អល់ឡោះតាឡាខ្លោចសារបំផុត អល់ឡោះតាឡានឹងដាក់យើងដល់ខ្លោចសារបំផុតដល់ចាស់ស្រីបំផុតហេតុអីអត់អរគុណនៅអ្នកមកដល់អល់ឡោះតាឡាឲ្យយើងអញ្ចឹងយើងបានទៅជួបខារ៉មឌុនសុខភាពល្អហូបបាយបួសបានស្រាយបួសអាល់ហាំឌុលឡាហូបចូលធម្មតាគីយ៉ាមុលឡៃសម្រាប់យ៉ាងមកពេលយប់ទៀតអល់ឡោះអក្បារអល់ឡោះអក្បារ មានអីល្អជាងអាម៉ាល់នៅក្នុងខែរ៉មឌុនដែលនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសាល្លាមថាម៉េចអ៊ីសាយ៉ារ៉មឌុនហ្វូទីហាត់អបវ៉ាបុសសាម៉ាវ៉ូលីកុបអបវ៉ាបុនណាវ៉ាសុហ្វីដាសអាស-អាស-ឆៃយ៉ាទីនឬក៏វ៉ាទូកលូអាស-ឆៃយ៉ាទីចឹងហាឌីសនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃបានបញ្ជាក់ថាពេលដល់ខែរ៉មឌុនមកដល់អល់ឡោះតាឡាបើកបាក់ធឿសុនកើបើកទទួលនៃការសុំរបស់យើង បើកនៅអាម៉ាល់ល្អរបស់យើងទាំងអស់ធ្វើមកបញ្ចេញមកមានអីខ្លះបញ្ចេញអស់យ៉ាសតកោះចេញអស់សម្បះយ៉ាងសម្បះយ៉ាងគឺយ៉ាមុនឡៃមិនសម្បះយ៉ាងនៅពេលយប់អីទៀតសូត្រកូរ៉ានសូត្រហ្សីគៀតរៀនទៅរៀនទៀតចំណេះហ្នឹងក៏រៀនដែរយ៉ាអាល់ឡោះ អំឡេឡាយ៉ាបច្ចេកញ្ញអស់កំឡុងរបស់យើងនៅក្នុងខារ៉មឌុនដែលនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសាល្លាមថាបើកទាំងអស់នៅមាត់ទ្វារជុនរបស់អល់ឡោះសុបហានាតាឡាហើយមាត់ទ្វាររកាត្រូវបានបិទដែលយើងធ្លាប់លឺទួនទួនយើងបានប្រាប់ហើយនៅហាឌីសនប៊ីបិទសៃតនត្រូវបានឆ្កោមហើយត្រូវបានចាប់ច្រវាក់ហើយសៃតនត្រូវបានបាក់លោងហៅថាម៉េចបាក់បៀហើយអីគេបាក់បៀតន ตนอะไรเนี่ยเอ่อพระสายังเจอนะตนลงเลยหรือก็สายตอนกำปองแต่โกงกำปองแต่ซาวิแฮดไอ้มันซาวิเงี้ยเต่าล่องล่องบัวเงี้ยเต่าวะวะบัวเงี้ยเต่าไม่ไม่บัวเงี้ยเต่าล่องล่องบัวเงี้ยเต่ากำลังล่องบัวกำมองมองบัว ไซตอนรู้ตอนนั้นยังตอนนั้นก็ออกตอนนั้นก็ออกก็มาไงสกอร์เฮ้ยบ้าหัดได้สายทำไมอะตัวมันจองเว้ยมองมันเอาไปถึงไอ้ยังไงบ้านจองไซตอนมองจังจองนั่งหรือก็เบลเล่เนี่ยก็อะไรเนี่ยเบลเล่ยังอุติฮอเอ็กติมาท่ามันแม่นจีจองไงไซตอน ក៏ត្រូវបាក់បៀដែរហើយមិនបាក់បើយើងបួសគ្រប់គ្នាដល់ក្នុងសាលារៀននៅក្នុងកន្លែងមកនិយាយរបស់យើងបួសទាំងអស់គឺមានអីសីសៃតនមានអីសីកាន់តែសៃតនមិនអីសីមនុស្សយើងអត់បួសហ្នឹងក៏ខឹងដែរអត់មានអាណាលក់អីនំក៏អត់មានលក់លើកម្លាយគេកាហ្វេក៏គេអត់បានលក់
Anu syaitan mesti lo kangnya. Saya gua ambil ni hope deh. Ayat yang jah. Ayat yang jah kaya ni hai kaya dah. Allah Subhanahu Wa Taala. Aui pahala je lo cari lah lo. Hai lo kanong kaya Ramadan tiat. Baik-baik dah ngaji mui bu. Mui tengai Allah Taala tengai bi pleng lo ka. Jat sab. Senam. Makai bukan. Alhamdulillah. Tipi. យើងនៅក្នុងខែរ៉មាដានយើងបានសិទ្ធិកោះដែលនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសល្លាមអ្នកដែលចិត្តល្អបំផុតនៅក្នុងខែរ៉មាដានជាងគេបង្អស់គឺការសិទ្ធិកោះរបស់នប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសិទ្ធិកោះក៏ដឹងថាមួយអល់ឡោះតាឡាឲ្យដប់ហើយដល់កន្លែងពំពេញរយហើយអល់ឡោះតាឡាថែមលើសនឹងទៅទៀតជាពិសេសនៅក្នុងខែរ៉មាដានទៅរោណាបានមួយអល់ឡោះតាឡាឲ្យច្រើនយើងសិទ្ធិកោះបន្តិចអល់ឡោះតាឡាឲ្យយើងច្រើនក្នុងខែរ៉មាដាន ខែសេះក៏យើងសិតកោះដែរប៉ុន្តែសិតកោះតិចធ្វើប៉ះឡាដែរប៉ុន្តែមិនសូវច្រើនដូចខែបួសហេតុអីមិនអត់សូវច្រើនដូចខែបួសដោយសារខែបួសអល់ឡោះតាឡាឲ្យយើងវាច្រើនឡើងពេកបើយើងមើលនៅហាឌីសនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសល្លាមដែលគាត់បានបញ្ជាក់ថាម៉េចមិនហ្វតរសអ៊ីននេះណាឲ្យគេស្រាយបួសវាបានប៉ះឡាស្មើនឹងអ្នកដែរបួស ដោយអល់ឡោះតាឡាមិនអោយអ្នកបួសខ្វះបន្តិចឡើយនៅក្នុងប៉ះឡាបោះគាត់បាទន័យថាយើងអោយគេហូបបួសអល់ឡោះសុបហានតាឡាអោយប៉ះឡាគាត់មិនអ្នកដែរហូបចំណីអាហាររបស់យើងហើយនៅចាំមួយទៀតយើងអាចអោយគេស្រាយបួសពីអ្នកបានស្រាយបួសចាំបើយើងអត់មានលុយយ៉ាអល់ឡោះឡាត់អត់មានលុយទេជួយបកខ្ទឹមជួយលាងជួយសម្អាតជួយលាងចាន នេះចូលចំណែកនៅក្នុងការធ្វើល្អរបស់យើងប៉ះឡារបស់យើងដែលអល់ឡោះសុបហានាវតាឡាឲ្យប៉ះឡាឲ្យយើងហើយនេះមិនថាឲ្យប៉ះឡារាល់អាម៉លមុអ្មីនរាល់រាល់ការកម្រើកបស់យើងដែលល្អយើងធ្វើល្អគឺអល់ឡោះសុបហានាទូទាត់នៅប៉ះឡាមកចំពោះយើងហើយអាយ៉ាកុរអានដែលប្រើយើងតាវ៉ានុវតាណវ៉ានុអាលលបិរវតតវ៉ាចូលណៃ សហការនៅបកាដែរល្អហើយគុំសហការនៅបកាដែរអត់ល្អអត់ល្អវាមិនជានំនេះរៀបចំខ្សែពួរទាំងអស់គ្នាជានំនេះមកសូត្រទាំងអស់គ្នាជានំនេះសហការនេះដើម្បីជំនួសមួយទៀតអត់ធ្វើហើយតើតើហាមគេគុំសហការមួយអ្នកនឹងអស់អ្នកដែរតុបស្កាក់គេអ្នកដែរអត់ចង់ទៅរៀនគេមករៀនគុំទៅរៀន គេចង់ធ្វើជាមួយគុំធ្វើជាមួយគុំទៅសហការមួយអ្នកនឹងសហការនៅប្រការដែរឡងយ៉ាចឹងអល់ហាំឌូលីឡាះនៅក្នុងខែបួសយើងបានបួសសម្បះយ៉ាងតរវេសជាមួយនឹងអ៊ីម៉ាមដែលនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃវ៉ាសាឡាមបានបញ្ជាក់ថាមិនក៏មកអល់អ៊ីម៉ាមហត្តាយ៉ាងសារិហ្វគូទីបាឡាហ៊ូឃីយ៉ាមុលឡៃលនេះណាហើយដែលបានឈរសម្បះយ៉ាងជាមួយអ៊ីម៉ាម រហូតដល់អ៊ីម៉ាមឲ្យសាឡាមមិនយ៉ាងពីរកាតហីត្រឡប់ទៅគេណាឈរសម្បះយ៉ាងជាមួយអ៊ីម៉ាមរហូតដល់អ៊ីម៉ាមឲ្យសាឡាមត្រូវគេសរសេរប៉ះឡាឲ្យគាត់មួយយប់ពេញហើយយើងយ៉ាងតាមមិនបានទេតែមួយម៉ោងយ៉ាងមួយម៉ោងចុះកាលអត់បានមួយម៉ោងទួនណាគាត់រៀងសូត្រលឿនដល់ឡាស់ម៉ោងយ៉ាចាប់អញ្ចឹងគេសរសេរឲ្យយើងប៉ះឡាពេញវាច្រើនពេក បាសាយើងបានប៉ះឡាច្រើនពេកហើយបានជាយើងខំប្រឹងខំប្រឹងខំប្រឹងអញ្ចឹងបើយើងសួរថាហេតុអីនៅខែបួសបួសហត់ហើយនៅយប់មានសម្រាប់យ៉ាងទៀតឃើញទេបើយើងគិតណាសំវិអល់ឡោះតាឡាឲ្យតាបួសបានហើយបាញ់យ៉ាងហ្នឹងឬក៏យ៉ាងប្រាំពេលម្រាក់ម្ដងយកតាបួសមួយក៏បានដែរបើយើងគិតណា ក៏ប៉ុន្តែអត់ចឹងទេខែដែលបានប៉ះឡាច្រើនគឺដាក់ឲ្យយើងធ្វើកាន់ច្រើនដល់3អាហ្នឹងសរុបនៃប៉ះឡារបស់យើងហ្នឹងឯងជាយ៉ាងម៉េចដូចយើងរស់ស៊ីយើងរស់ស៊ីថ្ងៃហ្នឹងលោកដាច់ស្អែកលោកដាច់ទៀតចេះតែថែមថែមអីវ៉ាន់ណាឬក៏យើងលោកមន់ថ្ងៃហ្នឹងលោកដាច់ដកមន់ស្អែកដាច់20មន់ចេះតែពឺតែថាមិនពឺតមកម៉េះតន់លោកដាច់តន់រោបានពឺតឲ្យហើយ មិនចឹងបើយើងគិតថាអល់ឡោះលោកដាច់ប៉ុណ្ណឹងទៅដេញយោលោកអីទៀតថាតន់គេនៅទិញ
toàn chơi mồi vô toàn lộ này lộ hai anh ấy dừng u đi ho lộ mòn cha dừng lộ ấy xem gì dừng lộ mía dừng lộ đây dừng lộ ấy lộ ấy má này ôi tại dừng toàn dừng lộ này dừng lộ hai toàn nó bàn thay toàn nó miền nhẹ tính răng là hai đôi cho nó đây nó không khai búa toàn bàn phá lại chán toàn dừng chuông nó khai ra mà toàn toàn Allah subhanahu taala ôi phá lại dừng chán thua hai cùng rong chán về là dừng ở nhà cùng rong chán cầm rong chăn tích tiếp tức on bên này nâng chạm chào dương dương nâng lia chạm đồn dài dương đi tôi chung nâng Allah subhanahu wa ta'ala miên là vây xe chạm phí à mà rồi mọi dương nâng ca ibadat mà dương tôi chung Allah subhanahu wa ta'ala dạ đôi chung alhamdulillah mây mây bóng ôn được ạ lọ bóng phật dạ dương ban chung nâng khai Ramadan khai đó Allah subhanahu wa ta'ala ban được cho Al-Quran Karim dương riêng Quran tiệt dương sâu Quran tiệt khai đạo là ta làm cho Quran hai dương sâu về tiệt alhamdulillah hai sâu mùi hủ rắc bạc nọc alif la mi mà đấy bay hủ rắc bàn sang sắp bà là cho tâm rõm dương sâu mà chọc alif la min til ka ayatul kitab il hakim rưu có tanzil kitab il arayba fi mi rabbil alamin rưu có dì sốt surah sạch dây kul hu allahu hát allah samad bà mãn yu rõ bà xòm đọc yếu bố allah bàn chán alhamdulillah yên shukur yên ọc con nâng phố allah subhanahu ta'ala yên prân sốt đòi xa bu đòi xa sốt quran nâng hai chua yên nâng ngay kìa mạng amin mà đó lắng chờ mơ tọa lần mò chui lần đây ngày giảm hát ạc kì chẳng nghe ơ chùm mơ côn lần mò côn lần cắt chui lần đây dạ Allah ơi ạc kì chẳng nghe ngày kia cứ nằm mô Allah subhanahu wa ta'ala đập bây tu tọt amal ibadat miên đến ai hẹn chênh mô kì miên tại bùa bà dứ miên tại Quran bà dứ amal bà dứ ngay chui Allah subhanahu wa ta'ala nằm mô Allah subhanahu wa ta'ala chui nó nẹ đá mà thua viên nó lơ tuần nhà dạy đi alhamdulillah ya mai mai bong bon tang oh yeung dang hai tha buh mai nai keu yeung tae ta mien ka thom khlan mot pan tae ka thom khlan mai nai nih keu chi khlan muoy da ka ok samrap Allah subhanahu wa taala no thai kiamat samrap neak da ban buh hai neak da ban bongot aha bos ke chumnai aha bos ke dambei Allah subhanahu wa taala ha do san hai ban che nabi sallallahu alaihi wasallam tha fa innahu li wa ana ajzi bi buah mai dai chứ samrap Allah hai Allah taala nung top snong song veng to chompu neak dai buah nung ptol dai roba Allah subhanahu wa taala ya Allah taala oi ptol da sa jeung bong ot aha mai dai damai Allah subhanahu wa taala bontom ma tiet chang pra mai mai ya pe velia de la mong 2 eh ya thaem ti tiet ya long thaem ya na moi chngai phong trou đối với Allah subhanahu wa ta'ala bạn mà chạy a'udhu billahi minash shaitani rajim inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khairum min alf shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli am salamun hiya hatta matla'il fajr surah al-qadr ayat 1 dan ayat 5 Allah subhanahu wa ta'ala bạn mà chạy inna putwakadna anzalnahu jeung ban bancoh wie ban bancoh wie fi lailatil qadr keu Allah subhanahu taala ban bancoh nau Quran mai nai hai Allah taala ban coh lailatul qadr mai nai inna anzalnahu fi lailatil qadr noh nong khai Ramadan keu Allah taala ban bancoh lailatul qadr Allah taala su wa ma adraka ma lailatul qadr hei manusia, hei manusia, punya dangte, ai kita Lailatul Qadar, adang mo, kaya, yang terus lagi yang lain adang, bantu apa tiada orang terapap, Lailatul Qadri khairum min alfisha, Lailatul Qadar nopel jumnu, nokrong kara mandor, yang sembahyang, yang tua ibadat. Chuông nâng lây là tôi còn đặt cho nó bà lao về lưu lọ chiêng mùi bọn thầy mùi bọn thầy xe mà nâng bởi dân kết nâng thầy dân dài xe mà nâng 37 năm
thua tầm ai dốc mày mày ai pa la sma nó pa sập bay riêng ai nó đầy tiệt mặt làng giang riêng ai nó rong chạm tiệt mặt ngay sao Allah taala ai pa la sma nó pa sập bay cho nam giờ Allah nên ai có chọn bạn đấy nên ai có chọn bạn đấy đôi cho nó dướng ở đâu thôi mẹ hai miên nó nay à miên nó không khai nào mà đòn còn ở đại bàn pram nó dụng xây xây khai xây xây nhà đi còn pram nó nốt khai nào mà đòn cứ Allah subhanahu wa taala bàn mình cho lấy là tôi có đòn hai nâu dụng đúc nhẹ đà luôn mà lại cắt tiền vuông cho bao nhiêu tuần già đi đòi mê nuông mình ấy cứ lại cắt Jibril alaihi salatu wassalam rahot Allah subhanahu wa taala ao choh mo me nai nang ka anyat roba Allah taala nou ro ka nie ba Allah subhanahu wa taala rahot da yok ro saat san tran rahot ta dal fajar ya rahot ta dal thai thai thara fajar waktu subuh ya rahot dal waktu subuh dochno ni chi ka leuk leing toh ampi Allah subhanahu wa taala ka da Allah taala boh dosa o yeung Kada Allah subhanahu wa ta'ala bantam pahala yang man ceran Kada Allah subhanahu wa ta'ala man lelik tu khiyam rumah kuat dan Nabi SAW bantam baik man qama laylatul qadri imanan wahtisaba gufira lahu ma taqaddama min zambih hadis sahih Bukhari Nabi SAW bantam baik bantam baik niat nah hai cun nah hai dan man cho sembahyang trau nang laylatul qadri jama chắc mình như không bứt nữa nghe mà tang gặp bất bu hái nó đế vô còn mong giang ấy thật là hôm toàn mạng xuống mua lòng giang thì đôi thế là thôi là đào phiền mò sức thì đôi nó thôi mà đá đào mà đào nó thôi thật là toàn mạng ràng vô lo toàn mạng ngút tức ngút ấy phong đào màu thì đôi thì hời dương trọng bát giúp mũi đạo Allah subhanahu wa ta'ala bỏng được xa vậy chứ mà Nabi thác nên là hai bạn cho sân bè giang nó giúp lấy là tôi có đất nói có chứa chế iman tôi chụp của Allah subhanahu wa ta'ala chứa thay Allah subhanahu wa ta'ala nâng xong dân huynh Allah ta'ala nâng ao dân rồi phát ổng phía giáp chứa thay dân nâng chúa Allah ta'ala nâng phát ổng xuống dân ở dân hay Allah ta'ala ở dân chẳng ai bị lưng ra cả ở chứa mà dân muốn đấy nhưng con không đáp buồn nó cứ dừng trâu chưa chết thà Allah Taala nâng ao dương trai bị lên mà cả ao cho mát lên lên mà bên mà trai dương mà này iman lần hoặc thì sa ba hai sừng khâm chín nịnh tôi chỉ buộc Allah Subhanahu Taala gufiralahu ma taqaddama min dhanbi trâu mà Allah Taala lên lên tu ao nè đại cho sừng bạc vàng mình ấy rõ rõ từ sa ba quạt Allah cái phát này từ sáng về tay là miết này mình dân còn muốn việc làm bàn sầm bài giang cột tàu buông cỏ bàn cột tàu thấy nhé miền dây đào miền ấy tinh tàu miền cả họ kề chân tàu với tay là miết đối cho nó là ta lại bỏ rồi à tàu à cọ man man lúc chào kết xa mày Allah hamdulillah kết xa mày thì bị thay ra đi insha Allah dương doa xong với Allah ôi Allah ta lập bằng chùa dương trong trong chùm nào nè đáng báo bằng chi xa thầm mày chân dương bằng dạng ôi chùa kì man man xe hai à cu ôi khai buồn lục ôi lục á nè lục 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 xua là dầm bài ốc bằng chi đà chùa kì chả ra hay kì lục ôi được ôi ê ăn dầm bài mấy dầm bài dầm bài dạ à bà dầm bài rò mòn đòn đi nòm nè dạ nòm nè prăng dạ nòm nè thuơ ai ốc bị chật ah pi gamlang kai mo yeu dambai Allah subhanahu wa taala yeu nung tatul pahla api Allah subhanahu wa taala ya ceng hadis cra na teak to nang buh kha ramadan teak to nang sembahyang kha ramadan teak to nang sedekah kha ramadan teak to nang sabar mai sabar samkhan na mai mai trau cham ya che ti banchop ya mun nang banchop ni lat som bjeak sabar mien bảy mấy chám á sò bớt ấy kia sò bớt đang ắt một ấy kia ắt một đang trôm à giờ sưu sạp ra sò bớt đang trôm à giờ chế sưu sạp ca trôm qua dương cứ miền bảy trôm say là ti muôi trôm
taat kerop tajapuh Allah trom sembahyang trom buh trom heu trom hot trom ai nabai Allah trom oh gini tha to rien oh trom da te ya ya trom da da mo rien oh tom yang trom da te ya ngat toat thmo toat ai bintik ya ke ya mien toat mien lal jeung mai khla srol da da rom dol ni dai peing khlong oh ya ni ni trom sobat trong ca quật rằng nghe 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 vô tới vàng thế đó Allah trâu tức thế đó ở đây trom trom cái ca taat cho phụ Allah trom thứ 1 mấy mấy trom thứ 2 trom pe đà Allah taala đạ bà lê mọ trom nó có đó có đạ Allah taala ban đạ mọ ới chúng chư ới con chúng chư ới đai chúng chư ới bọ con chúng chư chúng sa ba trom ni chi ca lên tu ông pi Allah Allah Taala chẳng bỏ đi xa dương Allah Taala sẽ lành dương thà anh ắt ao dương thứ ba dương sẽ lành đôi nhẹ lai dương ắt ắt ao lôi ở cồn này số thằng bây giờ ao cồn chẳng lôi miên lần ắt chẳng thợ bạc về lại về tàu vô lôi tập ra cái gì ngay lần là nát cồn lần thấy nhé cho một ao cái gì ắt đây lần chấm ăn ở về hồ ắt ở về hồ nhẹ nhảy đi lại lại khỏi sọc phiệp về bà qua sọc phiệp mệt mệt bà đây thay dương ọt áo nó dương sọc đi dương sẵn lành con sẵn lành con bà chỉ dương phải giặt sọc bài giảng đôi chứ nó Allah subhanahu ta la ọ dương chư mình nhớ ấy không ọ dương lớn lớn về không ọ dương đưa ra càng quá trả với nhà Allah lần chư mình dù về thì chứ là vậy cái gì ọ đang cười Allah lần hót ra đào và lần hót ra mình bà một màn thì đây chẳng không giảng không dụ ai không sâu đó không thơ bà là đời xa là ngay bà chỉ dưỡng lại từ của Allah subhanahu ta'ala dưỡng sa bật sa bật tì bay nè mình mới chạm với sa bật tì muối cổ rốt từ của Allah sa bật tì bí bê Allah ta'ala đạo bà lê bao sa bật tì bay sa bật ất tàu thư bà ca Allah ta'ala hàm khọt mân tàu nhìn đàm kì mân tàu chạm rốt kì mân tàu kì chlúc nì mân tàu vô bà kì mân tàu thư Rosie đại họ thì ọt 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 và cả đại mạng xiên đang Allah đại ca đang Allah ọt ọt thử ọt gì cho mình là bị sao sao lắng bạn hàm ếch mần ca là dụ mình bình lai và dầu mình là khít phần là cùn khay răn ao lì yết một nên là hay chư đang Allah chư đang ngày kia mát chú lại quát đi dì nọ bạn đấy thả đi dì nó biết xong đây là Allah vậy về một sạp bò na ngày đi bù hai nồi men cầm lang đấy. Alhamdulillah lăn chăng này Alhamdulillah lăn o con Allah chăng à? Dạ đi gì o? Ngày đi cọt khơi cọt sạp bò mà hai chị chân đánh trà đây tạm bơ Alhamdulillah chun po đi gì? Bà ca đã lo. Rứa coi như rụng lực kia nó không có bỏ là ta là. Rứa coi như hao thầy ta nòm nè tàu sạp hụt công nòm nè tàu riêng nòm nè tàu sâu con an đi Alhamdulillah ca lo. Tại bà ở trên gì lo tiếp? Là vì thật bật mọt phân giác mất bật cầm gì anh gì chẳng dây đam với ở đây đi xa rồi chẳng thà gì bật mọt mình thà hiểu xưa mình chân ở đây là ạch chè gì ạch chè gì cầm gì cầm gì chứ bật mọt nhưng sợ bớt tên vô Allah subhanahu wa ta'ala dạ chẳng đa alhamdulillah lần cầm ơi hùa màu mây mấy và màu pi rồi đó màu tràn với ngày trời lạnh bạc lạnh bạc á là cho ngồi màu và nắng đâm bay con từ lóc từ bánh gặp từ thời càng nhiều bà con cho ngàn tham đến là đua sông cho lọt sông ta lá ở dưới đó khi từ tuổi ba nó rồi đón cô bình ta đói mà Allah ta là bỏ đu xa Allah ta là ơi rạc mát Allah ta là bỏ cái này gà nâng xa lạnh xong ở dưới iman xong ở dưới dụ vị xong ở dưới từ tuổi ba nó sơn gờ bỏ Allah sông ta là đua khi hay xong ở chàng ai ạp ý lê ra ca bỏ Allah subhanahu wa ta'ala aku lu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa astaghfiru innahu huwal ghafur rahim.